Très bon après-midi à tous et bienvenue sur Libération Maurice. Zordi, nou pe vinn lor laktialite politik dan nou lemision, sirtou an se ki konsern lalians de lopozision, eski inn fini konkretize, larepartision de tiket, lalis de kandida, si pankor konkretize, kifer pe tarde, alor ki eleksion zeneral deryer laport, e kan lalians lopozision pe koz de riptir, me de kel riptir parle-t-on? Pou aborde sa size la, nou pou koz osi lor bann lezot aktialite ki pe enn tipe dominant an se moman, notaman le parlman, ena lezot zafer osi ki dan laktialite ki nou pou revinn lor la, me nou pou prinsipalman akse sa lemision la lor lalians de lopozision. Pou evoke se size, nou ena enn reprezantan de sak parti ki dan sa lalians de lopozision la, setadir le Parti Travayis, le MMM e le Nouvo Demokrat. Du MMM, nou ena le lider adwin de se parti, Ajay Ganesh, ki avek nou. Mersi pou prezans lor Libération Maurice, Ajay Ganesh. Plezir, Mervyn. Se premie fwa mo vinn lor lemision isi dan Libération. Mersi. Fer touzour plezir. E nou ena du Parti Travayis, Anishta Babooram. Bon apremidi, mersi pou prezans. Mersi a vou, Mervyn. E nou ena osi de Nouvo Demokrat, Varen Andy, ki enn de bann manm fondater de se parti, ki nou rapel se bann disidan du PMSD ki'nn kre sa parti la. Varen Andy, mersi pou prezans. Mo krwar se deziem fwa ki ou avek nou. Efektivman. Mersi, Mervyn. Donk, nou koumans direkteman avek lalians de lopozision. Ajay Ganesh, ou ena enn pos de responsabilite inportan o sin du MMM, me ou osi pe travay lor program de lalians avek Osman Mahomed. Donk, ou ena bann responsabilite tre inportan o sin de lalians. Donk, mo panse ou ase bien plase pou dir nou kot sa lalians de lopozision inn arive la. Sa fer biento 2 mwa mintnan ki PMSD nepli form parti de set alians de lopozision. Eski larepartision de tiket, sa mo premie kestion pou ou, inn finalize? Kone, Mervyn, li bon nou fer enn ti listorik, hein, parski ou finn sit PMSD. Li vre nou ti koumans lalians ant trwa parti, le Parti Travayis, MMM e PMSD. Nou fer enn bon bout letan, e li bon rapel ki pandan 4 an, 5 an, Xavier Duval linn lider lopozision, e linn lider lopozision avek le soutien du Parti Travayis e du MMM. Sinon, li pa ti pou kapav vinn lider lopozision. Li bon rapel ki pandan 4 an, 5 an, Xavier Duval inn bien, kouma dir angle, vociferous, 135 ou 137 PNQ, li mem dir, inn bien tir manze gouvernman, inn bien tir zot pese deor. Me nou, nou ti swete ki PMSD kontigne sa simin la ansam avek nou, eleksion zeneral, e dimin nou pran gouvernman. Donk, ou touzour regrete ki PMSD ek Xavier Duval pa fer parti. Kan enn parti finn milit ar ou dan lopozision, nou finn ansam e touletrwa ti pe koz enn sel lobzektif, ki sa gouvernman la, li vinn enn gouvernman danzere, ki le pli vit nou met li deor, le mie pou le pei. E sete sa lobzektif, e se sa koze, se sa langaz ki le trwa parti ti pe koze. Me nou'nn santi enn bout letan, zis avan le 1er me, 2 semenn avan 1er me, par fason fer de Xavier Duval, nou'nn santi ki langaz inn koumans sanze, nou'nn santi ki li pe buy time, nou'nn santi ki li pe rod trenn nou pou ki nou pa fer le 1er me. Evidaman, ti ariv enn 14 avril, mo rapel li, parski sete Varusha Pirappu, donk sete desizion ti bizin pran se zour la, parski pa ti kapav kontigne tourn an ron, parski nou ti ena 15 zour pou al lor le 1er me, e desizion inn pran, parski Xavier Duval ti oule ankor buy time avek nou, nou dir pa kapav, nou, nou pe fonse, nou pe ale, e donk bann kamarad, bann vre PMSD, kouma Varenne, kouma Khushal Lobine, Richard e Véronique, e lezot, finn reste, zot inn form zot parti, e nou finn fer enn lalians, bannla inn rant dan lalians ansam ek nou, Parti Travayis, MMM e Nouvo Demokrat. E la, donk, apartir de la, 14 avril monte vini mem ziska zordi, nou'nn fer enn bon nonb travay. Dabor, nou miting 1er me finn enn sikse sur tou le plan, malgre 15 zour selman ki nou'nn gagne, pa mem 15 zour, 10 zour, alon dir, dan lapratik pou organiz sa miting la, e de lwin, nou lafoul finn pli bon ki le gouvernman, avek tou so mwayin, avek so Bangladeshi, avek so Briani, avek tou seki li kapav done, nou de lwin, nou lafoul finn meyer, e nou finn kontigne avek forum dan Vacoas, apre le meeting, sa osi finn enn sikse, e la nou pe get lavenir. An seki il sazi, ou finn poz kestion, an seki il sazi repartision tiket. De le depar, nou dir li, e lor la, pena issue, nou finn dir ki 35 tiket pou Parti Travayis, sa, li pa diskitab. Wi. Donk, 35 tiket pou Parti Travayis. 17 pou MMM, 8 sipoze pou PMSD. Ti pou PMSD. Bon, PMSD inn ale, lerla ou ena 25 tiket ki rant an zwe. Nou, nou finn dir, nou pou fer zefor ki bizin, parski pou bizin ki le MSM pa kapav, ou kone, si ou donn Parti Travayis mwins ki 35 tiket, nou konsian ki kalite kanpagn ki MSM pou amene dan lakanpagn. Nou realiz li. E kan ou pe al, ou dan enn alians, ena sakrifis de par e dot pou bizin fer. E se sa ki nou finn dir li depi day one, le trwa parti, nou pou bizin sakrifie kelkepar. Wi. Donk, seki et aki, 35 tiket pou Parti Travayis, le Prime Ministership, se pou le Parti Travayis. Sa, nou tom dakor. Mintnan, le 25 restan, MMM, trwa, nou bann kamarad Nouvo Demokrat, deza, trwa tiket nou alwe a bann kamarad Nouvo Demokrat. E la... Sa ena akor lor la. Zot Nouvo Demokrat dakor sa? Wi, nou plizoumwin dakor. Li koni de tou dimoun, me pa bizin akor signe formel sa. Li koni de tou dimoun. Donk, Travayis, so 35 res 35. So 35 res so 35. Mintnan la, kouma ou kone, nou finn, bann kamarad Rezistans ek Alternativ, nou finn touzour dir ki se bann kamarad ki nou, nou swete, e ena enn volonte de de par, de de kote, pou ki, parski bannla zot lide rezwenn boukou nou lide, e bann kamarad Rezistans ek Alternativ osi inn dir ki sa gouvernman la inn travers lalign rouz, e donk, zot, nou koumans enn diskision. Premie diskision finn ena avek trwa dirizan de Rezistans ek Alternativ, d'enn kote, e lot kote ti ena Paul Bérenger e Navin Ramgoolam. Bon, finn ena enn premie debleyaz terin, zot finn kit zot program avek nou, e le program, mo bizin dir ki nou pena gran kwarel, lor 90% nou rezwenn nou, parski ki li Travayis, ki li MMM, ki Nouvo Demokrat, rezwenn nou avek Rezistans ek Alternativ. Donk, sakenn pe take stock dan zot linstans, nou pe diskit dan nou linstans, e tre probableman dan le zour a venir, pou avoir enn lot reynion. Donk, lakestion de repartision de tiket pa ankor finalize? Pa ankor finalize. Parski taler la ou ti pe dir mwa ki avek le PMSD, ti bizin pran enn desizion parski ti pe tourn an ron. Donk, ladesizion, sete ki ti bizin finaliz lalians ek lakestion de tiket ti bizin finalize. Me lefet ki pa ankor finalize apre 2 mwa la, Ajay Gunness, pe kontign tourn an ron ankor enn tipe la, non? Non, nou pa pe tourn ron. Nou pa pe redir ou. Nou, nou finn gagn enn nouvo partner ki pe anvi diskit ar nou. Alor, nou pa kapav, get sa, nou pa kapav fini, koz Rezistans. Nou pa kapav fini aloke tou bann seat, me apre, kouma nou al diskit avek Rezistans ek Alternativ, nou dir noumem, nou swete si Rezistans ek Alternativ on board avek nou. Donk, de ce fait, nou pa kapav fini aloke tou seats, nou pa kapav fini aloke tou bann plas dan le 20 sirkonskripsion. Donk, se sa ki fer ki nou, mo kapav dir ou le sema, an gro, li la, li. Nou kone, nou, kisannla kot pou ale. Kisannla pou poz ki kote, nou deza kone. Donk, li enn kestion ki, enn fwa nou fini diskision ek Rezistans ek Alternativ, be, apre, bann de leaders pe diskite, nou pou finaliz tou. E ariv le moman, e mo bizin dir osi ki mo finn fer boukou eleksion, mo partisip dan boukou diskision, me ou pa pou, tan ki ou pa konn dat eleksion osi, nou pa bann bet ki, kouma dir, nou pou fini devwal tou nou batri, nou fini bat tou nou kart, nou zet lor latab, nou pa bann bet, nou osi. Donk, nou pou ena bann kiksoz ki pou... Mo poz sa kestion la, mo kone ou pa bet, me selman zis pe dir ki bizin finaliz tou. Ah, nou pa ti dir anonse. Ti ena de lanze. Ti ena 1er me. Premie zafer, sete le 1er me. Nou ti bizin fini, nou pa ti pe dir fini departaz. Nou ti bizin fini tom dakor, kouma aster la, lor, anou dir konbien tiket sakenn pe gagne. Apre, nou ti al get departaz, et cetera. Parski nou ti ena le 1er me. Nou pa kapav al le 1er me ansam, e nou pa ankor kone ki manier redistribision tiket ti pou fer. E sete sa pwin la ki nou ti pe koz ek PMSD, be nou finalize e nou al 1er Me. E 1er Me, e ou rapel ki pretex zot finn vinn servi? Swadizan nou ti pe propoz zot, dan nimero 13, enn tiket, zot pena elektora, sete Xavier Duval so largiman. E zordi ki ou trouv li? Konm de ridikil, li pe al ouver enn rezional dan nimero 13, e sipoze li pou ena enn kandida dan nimero 13. Me ou trouve ke sete pretex. Laverite, li sorti sa. Donk sa, sete enn pretex pou, kouma dir, li kas bann, parski li fini fer so deal avek Pravind Jugnauth, avek MSM, li kone limem, Xavier Duval konn bien, so garson fini strike a deal, e li, li pe ris li, pe amenn li. Mo bizin dir ki Xavier Duval, petet so leker pa ti ek MSM. Mo bizin dir. Me se so garson ki pe trenn li dan sa, e li, pov papa, li pe bizin les li ale avek so garson. Anishta Babooram, li enn lalians, nou pe koz MMM, Nouvo Demokrat ek Parti Travayis la, ki dir ki li serye, se sel alternativ kredib ki ena, me li pa ti bizin fini prezant so vitrinn a lapopilasion la, ki bann kandida, ki nomb tiket, pli li tarde pou ena sa inpasians la kanmem dan lapopilasion, non, pou dir, parski get mem MSM ki dir dan parlman. Li fer 2 an, zot pa pe kapav konkretiz enn alians. Be, ariv enn ler, popilasion osi pou koumans pans sa, non? Bon, mo krwar ki nou kamarad Ajay Gunness inn reponn longman lor la. Linn donn plizier rezon ki fer nou pa kapav anonse aster la kisannla pou kandida, par exanp. Me nou ena bann lide. Nou deza, lapopilasion deza ena enn lide, parski kan ou trouve kisannla ki delege pou travay, kisannla pe travay, et cetera, nou deza ena enn lide dan sertenn sirkonskripsion kisannla pou la. Me, biensir, kapav ena bann sanzman by election day, by nomination, parski ki fer, nou bizin gete osi performans de sa bann dimoun ki pe travay lor terin la. Par exanp, enn dimoun lor terin, si li pa pe fer li bien, si li pa pe pase parmi lapopilasion, pou bizin enn sanzman definitivman. Me an se ki konsern larepartision de tiket, mo krwar kamarad Ajay Gunness inn deza fini koz lor la, e se preske finalize. Biensir, pa pou anonse aster la, li pou anonse an tan e lie, me pou bann rezon stratezik. Se pa parski nou pa anvi anonse, se pa parski pa bizin anonse, me se zisteman parski nou ena osi enn adverser, ou kone, ki pe veye, e dayer ki pe fer bann atak ki pa bizin, ki pe fer, si nou pran lexanp, par exanp, du FCC, nou konn bien ki, kouma zot pe sible le dokter Navin Ramgoolam. Donk, si aster la nou dir la, zot kone, e ena enn sel dimoun ki enn danze pou zot, hein, ki kapav vini e diriz sa pei la, se bien le dokter Navin Ramgoolam. Kifer zot pa pe sible bann lezot adverser otan ki zot pe sible li? Donk, si, kouma dir, ou kone MSM kouma fonksione, e zot bien for ladan. Lot fwa la selman, Navin Bicarim, ou konn koz lor la, li dir, ou'nn tande ki li'nn dir. Eski nou kapav fer konfians a 100 %? Se sa lakestion. Sa mo krwar zot tou kapav tir zot konklizion. Zot tou kapav tir zot konklizion, kan nou trouv tou bann institision pe politize zordi, mo krwar se sa lagrann kestion, a ki fer konfians? E kan rapel ki so rol ti ete dan Medpoint kan ti al Langleter. Egzakteman. Kisannla ki ti al Langleter, Privy Council. Nou ti trouv li bien, mo krwar, lor kamera, misie Navin Bhikharie. Ou kone, Mwa, j'ai caché de ce figure. Ou kone, le MSM, li bon dan enn zafer. Se salir so ladverser. Sirtou si li kone sa ladverser la pou fer enn linpak lor terin, sa ladverser la kapav enn danze pou li. Li pou salir li. Li pe fer sa avek Dokter Ramgoolam, li fer sa avek tou so bann opozan ki leve. Fer parey avek Richard Duval. Hein? Fode pa nou bliye sa. Aster, si li kone pou ena enn kandida ki vreman for, e nou fini anons sa aster la. Kone ki li pou fer? Ou pou trouv deepfake pe koumans paret. Ou pou trouv entel so figir kot pa bizin trouve. Ou pou trouv entel pe dir bann koze ki zame li'nn dir. Hein, zot kapav fabrik bann zistwar. Hein, zot kapav al fouye, al dir bann zafer ki pa vre, ki pena ground, zis pou anpes sa dimoun la devinn kom kandida. Hein, zot ena tou kalite taktik ki zot kapav fer. Dayer, zot bien for ladan, hein, nou bizin rekonet. Parski dan zot, fer character assassination, se zot premie bi pou fer ladverser tonbe. Because dirty politics. Dirty politics, exactement. Donk, pou ne pa expoz nou bann kandida, nou bann kandida potansiel a sa bann zafer la, parfwa li inportan osi pou kone a ki moman anons ki zafer. E Varun Anandee, antan ki nouvo partner dan sa lalians la, Nouvo Demokrat, kouma li trouv sa bann size oubien problematik, si nou kapav apel li koumsa, konsernan diskision o nivo konkretizasion de lalians, nonb tiket, lalis kandida, tousala? Non. Deza, a zot nivo, zot pena problem, savedir trwa tiket, Khushal Lobine, Véronique Leu-Govind ek Richard Duval. Se sa? Exak. Mervyn, mo pa trouv li enn problematik, dan le sans ki nou konsian. Eleksion 2019, MMM ti align 60 kandida. Zordi, Ajay fek dir, ena 25 tiket ki pe reparti, Nouvo Demokrat avek MMM. Li pa evidan. 60 kandida, zordi, ou bizin align parmi 25, ki nou tir Nouvo Demokrat, trwa. Evantielman, Rezistans ek Alternativ pou join sa lalians la. Pa evidan. Parti Travayis, se enn gran parti, ki zordi, mo kapav, Anissa, mo krwar, kapav dir ki fer ena plis ki 200 kandida potansiel, ki ena enn laspirasion toutafe lezitim, ki anvi et kandida dan zot parti, enn bann travayis, zot anvi servi zot parti. Me li pa evidan osi, fasil, kan de lider asize zwenn pou fer lalis. Selman nou, seki nou satisfe, lalians la, zordi, li enn lalians inn fini fer, li solid kouma enn rok, li enn lalians ki nou panse sel lalians, sel lalternativ ki ena pou kapav tir Pravind Jugnauth. Mo rezwenn Ajay lor la, le pli vit ki MSM kit pouvwar ale, e le mie pou le pei. Donk, an term program, li vre, Xavier inn travay, mo krwar, Paul Bérenger inn dir sa, a enn serten moman, linn travay inpe, apre, linn friz tou, linn parti, linn ale, linn retourne, me ti ena enn stratezi, blok tou zafer, parey kouma le 1er me. Me nou, nou kapav dir, bann ler dizour, bann kamarad, e Nouvo Demokrat avek MMM ek Parti Travayis, zot zwenn, apre donn le lider, le de lider, tou latitid ki bizin pou finn le program, lalis de kandida, e sertennman, nou bizin met enn lalis kandida exostiv, enn lalis kandida ki vremem, parski mwa, mo krwar, mo konvinki ki sa eleksion la, apar bann skandal ki ena, parski MSM inn fini pei la kot inn arive. E lalis kandida, li pou enn zafer tre, tre inportan. Ena enn sondaz ki Mervyn, ki mo kone inn fer, ki pou sorti biento, e dir pozisionnman bann kandida pou inportan dan sa eleksion la. E normal ki sondaz ofisiel, ou pe dir la? Pou ena enn sondaz, ou pou trouve pa pou tro tarde pou sorti, pou dir sa laspe kandida, profil bann kandida, li pou enn zafer tre inportan pou prosenn eleksion zeneral. E dimoun kapav pou ziz sertennman, e Leblok, wi, devan zot elektora, le kandida pou enn rol tre inportan. Donk, mo panse ki avek rezon ki, e sertennman, nou pa kapav pibliye lalis la zordi, pibliye program, parski nou kone kouma MSM fonksione. Nou kone kouma zot fer. E personn pa inbesil dan politik, wi, e nou atann. Sof ki Ajay Gunness, nou retrouv nou la, a tou kase, le parlman pou disoud otomatikman an novam. Me mo krwar pena enn dimoun dan sa pei la ki krwar ki pou ena eleksion parsiel. Donk, mem si ena nomination day, pou pena eleksion parsiel, le Premie Minis pou bizin disoud parlman o debi doktob. Donk, si nou pran li apartir sa dat la mem, rezis 3, 4 mwa avan ki ena kanpagn elektoral. Donk, malgre tou, ki seki pe koze pou protez bann kandida de sa bann dirty politics la, pou ariv enn ler, pou bizin dir zot, be, al travay, vwala, pe gagn tiket laba, ki kantite tiket, e pou bizin dir popilasion la, be, vwala kandida ki pe propoz zot, e se sa zot alternans kredib, non? Be, sertennman, be wi, nou fini definir kalandriye elektoral la. Get sa. Parski pa res boukou letan, ou dakor. Sa gouvernman la, li le, li pa le, le 21 novam, parlman mor par limem. Li kontan, li pa kontan. E sa, se enn gran zafer ki nou finn fer an 1982. Sinon, parey kouma li'nn ranvway eleksion minisipal trwa fwa, rapel bien, li'nn ranvway trwa fwa pou 2 an, 2 an, 2 an, li ti pou sey 1 an, 1 an, apre 2 an. 2 an. Vedir 4 an. 4 an. Sa konsey minisipal la, inn al 10 an. Wi. Ou pou ena de eleksion zeneral san ki ou ena minisipal. Exact, minisipal. Se grav. E sa, nou, kouma nou gagn eleksion zeneral, nou pou rasir lapopilasion ki pou ena eleksion minisipal imediatman apre, parski bizin retablir lademokrasi rezional. Donk, kalandriye elektoral la, li kontan, li pa kontan, sipa li anvi inogir tou so bann zafer ki li pe, ou trouve la enn seri koup riban pe ale mem, petet li pou fer so bann koup riban, apre li pou disoud, li mem kone. E sa si li pa bon sa, hein, dan enn pei demokratik ki Premie Minis detenir tou pouvwar, li ki pou deside kan li pou disoud parlman, dapre so timing. Get Lenn, se pa le Premie Minis ki pou deside. Me sa osi, nou pe get dan nou program. E nou pou vinn avek bann propozision. Petet inpe parey kouma dan Lenn, pa Premie Minis ki bizin ena sa pouvwar absoli, li ki pou deside selon so timing, parski li pa korek pou lademokrasi. Donk nou, nou pe travay dan nou program, e nou pe travay trwa fwa par semenn pou nou program, e mo kapav dir ou nou bien, bien avanse, parski rapel bien ki nou pran sa ek Xavier Duval apre le 1er me. Donk, mwa mem e Osman Mohamed, nou pe ko-prezidan komite, nou pe zwenn trwa fwa par semenn, nou ariv bien lwin. Preske a 90%, mo kapav dir ou nou la. Nou res ankor enn trwa, kat, sink, sis seans pou nou wrap up nou travay, nou pofine, lerla, mizanpaz, et cetera. Me nou pe travay. Alor la, an se ki sazi kandidatir, bann lider osi pe travay sak semenn. Pratikman de fwa, trwa fwa par semenn, Paul e Navin zwenn, zot compare notes, get bann kandidatir, e ou kone Moris enn pei, e nou pa anbet nou. Ou bizin get realite morisienn dan so lansam. Donk, nou tou konn realite morisienn, kan ou fixe, kan li enn puzzle sa, si ou bouz enn kandida enn plas, be, ena, ou bizin li domino effect sa. Alor, li paret sinp kan ou asize ou dir li, me li pa osi sinp. Moris, li, etan lil Moris, ou bizin ki rekonet tou dimoun zot kontribision e fer de sort ki ou respekte sa larkansiel morisienn la, e se sa ki bann lider pe fer. Me mwa, kouma mo dir ou, Navin mem, Navin e Paul ti dir ou, mo krwar wit ou 10 sirkonskripsion, nou fini. Preske regle, me nou pa pe anonse. Wit ou 10 ou mem 12 sirkonskripsion, petet nou kapav fini preske. Donk, nou res kelke sirkonskripsion, parski mo dir ou sa kelke sirkonskripsion, enn pou lie avek lot. Alor, kan enn lie ek lot, akoz sa ki ou gagn li kouma enn bundle. Parski si ou bouz enn ladan, ou bizin bouz lot, ou bizin bouz lot. E se la kot nou fer enn apel, nou osi, avek nou bann militan, militant, travayis, avek so bann aktivis, Nouvo Demokrat, nou nouvo partner. Donk, se sa ki nou fer apel. Parski, ou kone, la, kan nou pou donn tiket bann kamarad, nou ti a kontan, ena telman dimoun de valer. Me ena lezot fason bann kamarad kapav kontribie, ed zot pei avanse. Me se zisteman, Varun Anand koumans par amenn sa size la lor latab diskision. Mo pou lans le deba lor la avek zot touletrwa. Varun Anand inn koz lor swa de kandida. Donk, pou gagn eleksion, bizin met electable candidates, Ajay Ganesh. Si, koumadir, pou renouvle bann mem lekip kandida ki ti la de dernie eleksion, be, koumadir, pe al drwa dan le mir, non? Non. Kouma zot pe asire ki kalite travay pe fer pou ki, parski get MSM ki ti fer dan 2019, se enn tipe sa osi ki kapav zwe dan zot faver, zot inn met boukou nouvo. Bon, nou pe trouv valer boukou nouvo la, aster la. Me sa, li zwe, ou le ou pa le, li zwe dan latet dimoun. Donk, nouvo e konpetan, meritan, sa li inportan. Non, ladiferans, Melvin, seki MSM inn fer an 2019, seki tou so bann kandida inn vini, inn fane, apre ou avoy li pandan 5 an, li fane, li gat sirkonskripsion, lerla ou sanz li, ou met nouvo, ou Non, non, se mo, ou zis linpak, ou zis sanze, ou renouvle. Li fer enn linpak dan lektora. Par kont, nou, seki nou pe koz, nou pou ena enn melanz de veteran, zenn, bann profesionel, madam, bann zenn fi, li pou enn melanz, fode ki ou fer enn melanz. Kan, kouma dir, Me konbien nouvo nou kapav atann set fwa si dan lalis kandida, Ajay Ganesh? Eski pou ena boukou, li pou konsekan, 20, 30, 40, 50%? Ki ou apel nouvo? Si enn dimoun zame finn dan Parti Travayis, zame inn dan MMM pou li gagn tiket, enpe difisil, non? Non, non, mo pe dir nouvo, bann dimoun ki zame inn poz kandida, me ki kapav merite. Ah, ou pou ena, ou pou ena, ou pou ena. Ou le dir bann kandida ki pou lapremier fwa pou poz kandida, ah, ben me non, nou pou ena. Meritan, bann dimoun Bann meritan, me ki pou la, electable, meritan, wi. Ki pou lapremier fwa, anou dir dan 2024, si eleksion vinn 2024, pou kandida, nou pou ena enn bon nom. Bon kandida. Parski nou kone kriter pou met kandida, ena meritokrasi, me selman seki get plis, get kominote, get apartenans etnik dapre sak sirkonskripsion, e kouma dir sa ant lelign taler la, ena larealite morisienn ki pou bizin satisfer. Me dimoun osi anvi enn doz de meritokrasi an term sa dimoun ki pe al dan parlman la. Zordi ou get sertin depite dan parlman, notaman dan lamazorite, dimoun dir, pa konn li sa, kot li sorti, koumsa li koze dan enn deba bidzeter. Donk, dimoun pa anvi trouv sa, ikonpri dan lopozision isi. Sertennman. Me kouma zot pou fer pou relev sa tip de defi la? Non, me enn pa eksklir lot sa, Mervyn. Non, mo dakor ar ou, me kouma zot trouv sa balans la? Ou kapav fer li, ou get dimoun ki merite, e ou pran realite ou pei, tou an konsiderasion, enn pa pou eksklir lot. Les lalis la deor, ou mem ou pou trouve, ou mem. Get sa. Ki inportan zordi, seki ou bizin fer, seki MSM inn fer ek sa pei la, an term so kandida, an term so zestion di pei, an term seki linn fer parlman vini. Be, zordi nou ena tou a refer, e pou nou refer tou, fode ki ou donn lespwar sa popilasion. E lespwar la bizin vini kan ou prezant ou lalis kandida, koumanse par ou lalis kandida, li gagn sa wow effect la, li trouv profesionel, li trouv zenn, li trouv madam, li trouv dimoun konpetan, li trouv enn lekip ki dan so lespri pou zer sa pei la konpletman diferan, li trouv dan so lespri, kan li trouv so bann kandida, li dir, wi, sa pa pou al fer mwa onte dan parlman, sa kan li pou rant dan parlman, omwin li pou konn tenir limem, omwin li pou konn adres li, dime ou pou nom enn speaker ki pa pou fer ou onte sur le plan national et international. Donk, met bann potansiel kandida pe pran konsiderasion tou sa bann kriter la. Evidaman. Me ou'nn dir zenn madam kandida la. Zenn madam, veteran, mo dir ou. Ek meritan osi. Mo panse Anisha Babooram la kote nou, li kapav satisfer sa bann kriter la. E ou site kom enn kandida potansiel dan nimero 11, ek dayer nou trouve ou pe fer kanpagn, ou poste sur les réseaux sociaux, tousala, me lor sa kestion ki Varun Anand inn lanse taler la la, ki lalis bann kandida ki pou swazir, li pou ena enn gro rol dan gagn eleksion, perdi eleksion. Ou, ki ou pwennvi lor la? Mo kamarad Varun Anand ena toutafe rezon lor la. Anfet, ou kone, eleksion dernie, ti ena enn problem. Ou pa dir sa zis pou ou. Non, mo pe dir sa an zeneral. Anfet, ti ena enn problem. Nou kone ki, bon, mo ti parmi bann ki pa ti kontan, me selman, mo'nn res travayis, ok, parski, kontrerman a sertin, wi, piblikman, ou ti manifeste ou mekontantman, non? Vwala. Me selman, mo'nn res travayis parski mo align mwa deryer le Parti Travayis e mo krwar dan le prinsip e le zideolozi di Parti Travayis. Me si nou sorti enn tipe depi sa deba lor mwa la, nou vinn enn tipe an zeneral pou, non, an zeneral mem, wi, an zeneral, lor seki kamarad Varun Anand inn dir. Kone, si, kouma dir, nou pa met bann dimoun ki konpetan e bann dimoun ki vreman merite, be, ariv enn moman, lapopilasion mem, kone dimoun la, li pe swiv li, an zeneral, li pe gete li, kisannla pe travay, kouma dimoun la pe perform, et cetera. Me si, kouma dir, sa dimoun la, alafin, li fini abitie avek ou, par exanp, dizon, ou pe fer politik, ou deza lor terin, ou pe travay, dimoun la fini abitie avek ou, e a la dernier minit, pou enn rezon ki pa valab, hein, nek tir ou met enn lot dimoun, zis pou satisfer sertin kriter. Be, a se moman la, seki arive, sa bann dimoun ki ti pe swiv ou la, zot ena tandans, swa pa aksepte sa nouvo kandida la, bon, nou koz direk, swa seki sertin dimoun fer, zot servi bann sosiokiltirel pou dir tel kominote, tel kas pe rod mwa dan sa sirkonskripsion la. Donk, bizin met mwa kandida. Donk, souvan bann kandida meritan, zot sakrifie lor sa lotel la. Wi, me il n'y a pas que ça, hein, ena plizier rezon. Me pou dir ou, Mervyn, seki mo panse, mwa, nou bizin konsider sa kote la osi. Si, kouma dir, mo pa'nn dir ou non, mwa. Wi. Ena enn balans a trouve. Wi. Me seki nou, si nou pa le perdi sa elektora ki fini ader a set personn, bon, li only fair ki nou les lapersonn mem pou li kandida. Me biensir, ena enn lot aspe ladan ki bizin gete osi. Ou kone, nou, o nivo di Parti Travayis, di MMM, e osi di Parti Nouvo Demokrat, mo panse zot tou pou dakor avek mwa, nou krwar ki nou bizin enn sosiete inkliziv. Donk, nou ena osi enn demokrasi reprezantativ. An dot mo, bann dimoun ki nou pe vote pou al dan parlman, e sa nou konstitision mem prevwar pou sa, bann dimoun ki nou pe vote pou al dan parlman, li bizin baze, akoz sa zistwar best loser la, mo pa pe zistifie ki bizin ena best loser, biensir, mo prefer pa donn mo lopinion lor la, me selman, nou bizin realize osi ki, pwiske nou dan enn demokrasi reprezantativ, bizin ena lareprezantativite. Parey kouma Ajay Gunness inn dir, fodre ki ena madam, fodre ki sa kominote osi trouv li et reprezante, fodre ki tou dimoun santi li, kouma dir, ena enn apartenans. Ou kone, ena enn kamarad explik mwa enn zafer pa pli tar ki dimans. Li dir mwa, ou kone, kan ou al andeor Moris, ou pe vwayaze, ou zwenn enn Morisien. Ki ou fer? Ou pa gete sa ler la, si pa li ou kominote, li ou kas, si pa ki ete, ou enn kamarad. Parski li fer enn Morisien sa. Pa vre? Me nou tou nou ena enn sans dapartenans, anfet. Donk, me a la baz, se le morisianism ki bizin prime. E nou bizin, pou konserv sa morisianism la, ki sak dimoun, sak Morisien, li ena sa drwa la de se sentir reprezante o parlman. Donk, kan bann leaders pe swazir, mo pa enn leader, bien evidaman, me kan bann leaders pe swazir bann kandida, mo panse se bann kriter ki zot pe konsidere pou ki aster la, kan nou pe koz riptir, kan nou pe dir nou amenn enn sanzman, nou pa pou fer kom lepase, se sa ki nou pe rod dir. Apartir zordi la, kouma ou pe dir, seki meritan, seki pe reprezant lasosiete, seki bann dimoun pe kapav idantifie avek zot, se sa bann dimoun la, kouma kamarad Ajay Gunness, mo panse li konn enn tipe plis ki mwa lor la, e akoz sa, li'nn dir sa, kan lalis kandida pou sorti, sirman ou pou soke, me pozitivman. Pozitivman, pardon. Mo, ou ki'nn lans deba la, mo zis demann ou elabore lor la, parski ou pe dir ki ou dakor pou ena enn sondaz pou sorti lor la, e kifer sa pou inportan e ki li kapav fer ladiferans ant gagn eleksion ek perdi eleksion. Non, dabor, mwa, mo panse, Parski souvan, Varun Nandi, sorry, mo koup ou, souvan, dimoun, ki bann politisien fer? Zot anons bann mezir sok, bann manifes elektoral, gonflan, nou kone kliantelism politik, tousala, me ou pe dir aster se plis bann kandida ki pou prezante, ki pou kapav zwe dan lespri dimoun kan zot pou al fer zot swa pou vote. Non, dabor, lelektora, mo panse, pou bien fer ladiferans ant de blok politik. Enn kote, MSM, seki li ete, avek lekip isi. Mo pena dout, mwa, zordi, kan ou gete, kan ou trouv dimoun, kan ou marse, ou kone ki dimoun zot lopinion ete. Ena dimoun, li pa anvi mem ekout, pa anvi trouv program, pa anvi trouv lalis, li dir, "Ou pa kapav donn MSM ankor enn manda." Trwaziem manda, pa kapav donn sa gouvernman la. Mo pou donn enn lexanp. Dan minister, enn high executive gagn instriksion pou li dir, ba, ena 290 dimoun dan minister la, pou koz avek zot individielman, pou dir zot vinn dan SVICC, dimans, kan fer sa levennman la. Sa, nou tou dakor, li skandale, sa. Lor 292 dimoun dan sa minister la, 48 dimoun dir nou pou ale. Apre, laplipar dir non, mwa, mo ena maryaz, mo ena fiansay, mo ena fami malad, mo ena batem, sa ki mo ena. Sa, enn verite, vedir, ou santi. Mwa, mo pe dir ou sa eleksion la, e nou pa kapav negliz laspe kalite kandida. Ena enn minis dan nimero 6. Mwa, mo fran, mwa, mo blat lor la. Kan mo ekout li koze, mo dir, mwa, se enn minis mem la. Me sa bann dimoun ki'nn mete la. Me dimoun atann ki laklas politik, renouvelman, wi, Ajay ena rezon. Enn melanz ki ena lexperyans, bann zenn, bann madam, bann zenn fi, bann dimoun konpetan. Lelektora ziz dimoun si par rapor a sa dan eleksion avan li vote. E lelektora, kan li vote, li get dimoun si, li get kandida, li get parti, li get blok politik, e par rapor a sa, li fer so swa. Me mo krwar sa minis ki ou pe dir la, mo krwar savoir kisannla ou pe dir. Pa sit so nom. Wi, me kouma ou explike, an 2019, li ti enn nouvo kandida, ek li'nn sorti tet de lis dan sa sirkonskripsion la. Ou mem, ou dir mwa, be dimoun ka fek vini nouvo, ena dimoun pa realize kisannla sa dimoun la. Ena dimoun pa realize kisannla sa bann dimoun la, kan met la a leprev, kan ou get zot, kan ou get zot performans. Be, zordi dimoun inn tir leson. Samem ki mo dir ou, a zis rezon, Dan sa prosenn eleksion la, le swa de kandida, le profil bann kandida, li pou tre inportan. Eski Nouvo Demokrat ena so mo a dir lor sa kestion la dan Non, sertennman, wi, sa. Nouvo Demokrat, nou enn parti, nou finn gagn 2 mwa edmi. Wi. Hein? Nou pa kapav al pronons nou lor swa enn kandida MMM oubien enn kandida Parti Travayis. Pourkwa zot bann lider, de parti dan mainstream politik dezane, mo panse bann lider la. Me Nouvo Demokrat, eski li ena, li pena lider, li se Non, nou pena enn direksion kolezial. Wi, me si ena enn dimoun pou delege, pou ale, pou al koz avek bann lider, se ki? Me konstaman, ena Richard Duval, Véronique avek Khushal Lobine, ki zwenn Paul Bérenger, ki zwenn Ramgoolam, kan ena bann gro issue. Ala, nou, nou kone kot pozisionnman ete valer dizour, a 90 %, nou kone kot nou bann kandida pou ete. Me lor lalis kandida, ou kone bann reazisteman ki bizin fer. Wi. Bann remimenaz ki ena. Kouma Anisha dir, MSM, ou kone, moni politik. Sorry, hein, me dan Nouvo Demokrat, eski ena lezot dimoun ki bann kandida potansiel ti a kontan gagn tiket? Me si mo dir ou, ena dimoun inn vinn zwenn nou, me kan nou poz zot kestion, nou pa fer form adezion, nou. Wi. Nou pa rant dan parti. Ou fer enn form, enn aplikasion, kifer ou anvi rant dan parti. Nou zwenn zot. Dan lindi, nou zwenn zot 5 er, ou anvi zwenn nou, kifer ou anvi zwenn nou? Eski ou epouz filozofi Nouvo Demokrat, ou dakor ek sa lalians la? Pou ki rezon ki ou vinn zwenn nou? Dir nou, ki motiv ou? Sinon, ou kapav rezet bann kandidatir pou rant dan zot parti. Ena dimoun nou kone, ena dimoun inn kit dan bann lezot parti, pa dan mainstream politik, me bann lezot parti, ena enn lekip inn vini, dir nou a 13, nou sorti dan Linion Moris, ebe, dan nou poz kestion, me ou vinn dan parti ki ou vinn fer? Ou donn nou enn koudme, nou bien kontan, pi sa gouvernman la, ou pou vwar tou. Apre, dir mwa non, you are the winning horse, you are the winning team, me kan nou gagne, nou kapav rit enn kou. Ah bon? Me ena dimoun koumsa, nou pa Ki zot pou gagne apre? Ki, me ki pa vinn la pou gagn nanye. Isi vinn la pou sanz pei la, pou tir gouvernman la. Apre, ena lekip ki pou rant dan gouvernman pou travay ek enn program gouvernmantal. Non, li vre, hein. Ena bann oportinis. Si ki ninport ki dernie moman rant enn kou, kouma ou fek dir, li servi enn sosiete kiltirel par isi, par la, li konn enn kontak, li dir, mo pou kandida, me mo pa krwar kot dan lalians isi, Parti Travayis, MMM ek Nouvo Demokrat, mo pa krwar se bann kriter la ki pran konsiderasion. Wi. Se pran enn militantis, enn travayis, enn dimoun ki la, ki fer prev dan parti la, ki konpetan, mo panse sa ki inportan. E li inportan, sa prosenn eleksion la, mo panse ki dimoun pou get profil kandida. Wi. Profil kandida ek plas bann kandida kot bizin. Plas bann kandida, mo krwar, Ajay inn preske dir ki Lil Moris, realite Moris, kouma li ete. Wi, me Ajay Ganesh, nou get ou mem, ou ti dan nimero 16, enn serten moman presanti dan nimero 10, la, li paret ki ou pe al dan nimero 17. Donk, sa bann swa la, li osi difisil ki sa pou fer. Me ou kone, kan ou tousel, taler la, Bahrain dir ou, kan MMM, pa bliye, 2019, nou ti al tousel. Donk, nou ti ena 60 kandida. E zordi, kan ou al dan enn alians, donk, ou nepli ena 60 kandida. Donk, kan nou fini distribie tou, nou res apepre enn vintenn. Donk, kan ou get sa marz de manev la, lerla ki ou bizin redistribie ou bann kandida. E mo redir li, pena personn propriyeter sirkonskripsion dan Moris. Mo ti kapav, mo'nn depite, mo'nn minis dan nimero 9, mo'nn fer enn manda, dan 10, mo'nn fer de manda. Me mo pa propriyeter sirkonskripsion, mwa. Kan mo parti dimann mwa bouze, mo parti panse ki mo pou itil dan tel sirkonskripsion, me mwa, kom enn om de parti, mo bizin fer li. E mo panse li aplik pou tou kamarad, parski pena personn ki propriyeter sirkonskripsion dan Moris. Sa fode ki li kler. Parski si ou'nn vini, ou enn serviter sa sirkonskripsion la. E si ou konn travay, ki met ou dan sirkonskripsion X, ki met ou dan sirkonskripsion Y, si ou konn travay, ou pou travay. Si ou ena volonte travay, ou pou travay, ou pou al fer seki bizin fer pou la sirkonskripsion. Donk, li koumsa. Wi. E donk la, dan enn alians, ou pe met ou o servis de lalians, o servis di parti, kot pou bizin ou, kot pou panse ki ou pou kapav eli. E mo pou met mwa o servis de la sirkonskripsion kot mo pou al poze. Wi. Eski ou santi ki sirkonskripsion inn fini aksepte ou antan ki kandida? Parski mo panse, mem si, kouma dir, zot pa'nn anons zot dan sak sirkonskripsion kot pou ena tel dimoun pou kandida, zot pe bizin deza fer kanpagn, non? Parski zot pa pou atann lavey eleksion pou al fer kanpagn. Mo bizin dir li, e dan Curepipe, Midlands, nimero 17, o kredi de mo kamarad Michael Sik-Yuen, ki finn fer enn tre bon travay pandan le senk dernie bann ane. E sa ed nou boukou, mwa e Richard Duval, kan nou ar li. Ou kone, kan ou ena enn kolisie ki finn fer enn bon travay, be li ouver bann laport pou ou. E kan oumem ou ena enn bon pase, par exanp, mo pase, dimoun kone dan sirkonskripsion nimero 10, dan sirkonskripsion nimero 9, zot konn mo bilan. Be li ed ou. Parey pou Richard. Donk, sa, li fer nou bann laport ouver, e mwa, mo tre satisfe. Sa, se pou la sirkonskripsion. Mintnan, dan lansam, kan ou zwenn dimoun, parey li dir, enn ki, li kler, premie zafer, dimoun dir ou sanzman pe vini. Sa, li lor labous tou dimoun, sa. Sanzman pe vini. E deziem, seki Varun inn dir ou, dimoun dir ou pa kapav donn enn gouvernman, e sirtou sa gouvernman la, enn trwaziem manda. Sa, dimoun dir ou si donn li enn trwaziem manda, zot pe fer enn krim vizavi zot pei, vizavi zot zanfan. Deza lamem nou trouv lotokrasi ki manier inn instale. Deza lamem nou kone ki manier fer planting. Deza lamem nou gete ki linn fer nou parlman vini. Deza lamem nou get dilapidasion fon, koumadir, zot lamone prive. Manier, deza lamem nou get ki manier ladrog pe fer ravaz. Donk, kan dimoun pran tou sa an konsiderasion, malgre so ti 500 roupi li pou donn vie dimoun, malgre so 1000 roupi li pou donn laba, so 2000 roupi, dimoun zordi kan ou marse, li dir, li pe pran nou mem, li pe donn nou. Sa inn fini rant dan latet dimoun, ki li pe pran depi dan enn pos, li pe tir dan enn pos, pe met dan lot pos. Li pe tir enn dizef, li pe donn ou enn dizef, li pe pran bef ek ou. E dimoun inn fini konpran tousala, ki lamone CSG, 25 miliar inn fini, dimoun inn fini konpran ki ti enn fon pansion sipoze, zordi li vinn enn tax. Dimoun inn fini konpran ki pe pran kas depi dan MRA pou finans tousala. Be MRA se ki? Se nou. Dimoun inn konpran ki manier depresiasion laroupi, se zot politik. E fon CSG, a enn moman, Padayachy ti anonse ki li vid. Defonse. Li vid, inn fini servi tou. E lor la, seki le pli krim zot fer ek sa popilasion. E mo pa kone si ou'nn ekoute summing up de Padayachy. Li vinn dir ou so politik, se lamone feb. Savedir kontign depresie larzan. Pou ki li, li kre linflasion, e atraver linflasion, li gagn TVA. Non, li pa'nn dir sa koumsa. Li pa'nn dir li koumsa, li dir ou sol, mwa, mo pe explik li ki li pe fer. Mo pe explik lapopilasion. Dan larealite, seki pe arive, se sa, wi, me li pa'nn dir li koumsa. Non, me kan li dir ou roupi feb, ki li pe vinn dir ou? Me kan roupi la feb, be normal bann pri la pou monte. E kan pri la monte, kisannla ki tap lame? Limem, parski lamone la rant dan lakes. Me nou nouvel previzion an term kantite tax ki zot pe, estimated, ki zot pou gagne pou prosenn ane finansier. Wi. Me nou ansenn lor prosenn size de diskision. Mo pou koumans ar oumem, lerla mo pas laparol o de prosin invite. Se sak fwa nou tann Navin Ramgoolam, mo krwar depi 2019, li dir politik de riptir, politik de riptir. Politik de riptir, se an term fason ki pou gouverne, pou zer pei, osi pou fer de lapolitik ek dan manifes elektoral, program ki oumem ou pe okipe avek Osman Mahomed. Me sa politik terin la, Ajay Gunness, kouma zot pe fer li otreman, kouma zot pe pratik riptir la? Nou kone, kan nou dir enn politik de riptir, nou bizin fini, ou koumans par lademokrasi. Dabor, demin, nou koumans par parlman. E ou pou trouv li dan nou program. Nou bizin kapav nom enn speaker. Non, la mo pe dir ou politik terin. Kouma pe fer li? Parski souvan nou trouve ki dimoun ena enn tipe plin ar sa ki servi bann sosiokiltirel pou fer de lapolitik. Me kan pe koz riptir, se osi an sa term la, zot ki zot pe dir par rapor a sela. Non, me remarke ki nou, get sa. Nou rekonet ki bann sosiokiltirel, anou mo reponn sa kestion la bien kler pou ki pena konfizion. Nou rekonet ki sak sosiokiltirel ena so rol pou zwe dan pei la. Nou pa la. Me li bizin pa inzer li dan politik. Exakteman. Sa nou dakor. Li pa bizin inzer li dan lafer politik. Fode ki nou fini arete avek bann stil daltamann. Fode ki dan prosenn eleksion, sa bann dimoun la konpran li kler e net. Ki nou rekonet sak sosiokiltirel so valer. Parski sa, Pravind Jugnauth kone li ki sa enn problem sa. Se pou sa an 2014, Lalians Lepep ti dir koumsa, ki zot pou aret pran parol dan bann seremoni sosiokiltirel, sosioreliziez. Me zot fini par kontigne fer li parski zot trouve ki se enn de bann fason pli fasil fer politik, parski fasilman ou gagn mileage politik atraver sa. Be dimoun pa kouyon selman, inn ler pou arete ar sa, non? Non, be mo toutafe dakor. Get sa, sa mo dir ou Pravind Jugnauth, se enn, lor la mo kapav dir ou enn manter. Parski ki li ti dir ou 2014? E ki Anerood Jugnauth ti vinn dir ou? Ki zot, kan zot pou al sosiokiltirel, zot pa pou pran laparol. E zordi, zot finn infeste tou sosiokiltirel. Wi, ti dan program Lalians Lepep. Zot pa'nn fer seki zot inn dir. Zot koz manti, e se sa ki lapopilasion zame pou krwar zot. Nou, nou revinn dir, si ou get sa, enn sosiokiltirel invit mwa, dizon, dan enn fet, anou dir, mo pran enn lexanp, sipa enn Durga Puja. Li insiste pou mo koze. Pena nanye de mal enn politisien koze, me mo al koz lor sa fonksion la, lor dees, lor Bondie, lor Durga Ma. Mo pa vinn fer politik, sorry, me otan politisien la pa koze, ena lezot dimoun ki pli abilite pou koz sa bann zafer la. Wi, mo toutafe dakor, me mo pe dir ou, si dimoun la insiste, mo pe dir ou, mwa, mo toutafe dakor ki dan enn fet relizie, parski mwa, mo pa konpran, par exanp, dernierman, ti ena Eid, deza, Eid gathering, avan pa ti pe pran telman laparol. Sett fwa la, inn pran ek swazir Eid pou koz problem palestinien. Problem palestinien, se enn problem imaniter, non? Evidaman, evidaman. Me se sa tip de politik la ki nou pe dir, dimoun, kan nou dir nou enn Morisien, be dabor, bann sosiokiltirel ti bizin konpran ki ou gagn drwa invit politisien, me pa donn li laparol. Se pa linvers sa, politisien la ki fer presion dan bann zafer deroule pou ki li kapav koze? E ou kone ki presion MSM fer osi? Pa invit lopozision. Sa osi presion zot fer. Kit a fer presion pou zot koze, enn, me deziem, si invit lopozision, sosiokiltirel la, dir li, be ou kone, mwa mo le res net, be mo pe invit ou, ale mo donn ou laparol, me mo pe invit bann kamarad lopozision. Sa osi zot fer presion. Non, pena pou invit bann kamarad lopozision. Me li montre ou ki nivo zot finn fini. Me tousala, nou pou bizin fini avek sa. Lor sa kestion riptir la, Anishta Babooram, ou enn nouvo potansiel kandida, be sa zafer fer politik diferaman lor terin la, ou kouma ou pe fer sa? Wi, alor, mo pou petet brod enn tipe lor seki Ajay inn dir, an se ki konsern bann sosiokiltirel. Me vinn li osi inportan kone ki nou bizin tou dimoun pou eli. Hein, nou pe fer politik, nou bizin eli, hein, gagn tiket li pa sifi. Li inportan ki nou gagn soutien tou dimoun, nou bizin ena zot support. Donk, nou pa kapav, par exanp, fwas entel, fwas entel. Me ena enn pwin ladan. Fode pa nonpli ki nou servi dimoun. Sa fode pa fer. Kone, kan nou vinn la, ena boukou dimoun pa kone ki vedir lapolitik. Lapolitik vedir servir. Nou pa'nn vinn la pou et servi. Nou vinn la pou servir, servir lapopilasion. Kan enn dimoun li eli, li al dan parlman, li reprezant tou sa bann dimoun la. Li pa reprezant enn kominote an partikilie. Hein? Donk, si nou reflesi lor la, donk nou pou bizin ena soutien de tou sa bann dimoun la. Donk, or de kestion ki nou met enn kote bann sosiokiltirel. Me or de kestion ki nou kre bann group sosiokiltirel kouma le MSM inn fer, zis pou ki li ariv a so bann fin politik. Hein, sa, se seki MSM inn fer diferaman. Pou li, politik otreman, se sa. Pou nou, au sein de l'Alliance, ce n'est pas ça la politique. Lapolitik, kouma mo'nn dir taler la, se servir, me servir dan enn fason ke tou dimoun inkli. Tou dimoun ena so plas. Pe inport so kominote, pe inport so apartenans, li bizin santi li alez dan sa pei la. Alez pou evolie, alez pou existe, alez pou exprim limem. Parski sa sosiete la, li pa apartenir au Premier ministre Pravind Jugnauth, li apartenir a tou Morisien. Donk, tou Morisien ena so plas. Politik otreman, mwa, antan ke zenn potansiel kandidat, kouma mo fer li? Ou kone, dabor, mo ti anvi partaz enn ti lexperyans personel pou enn madam desann lor terin e fer politik, li pa enn zafer ki evidan. Sirtou dan enn sosiete parey. Kifer mo dir enn sosiete parey? Parski nou sosiete, li domine par bann misie. Hein, nou kapav ena plis ki 50 poursan madam, me nou ankor ena enn sertenn mantalite patriarkal. Hein, donk, pou enn madam sorti al fer tou zafer, alor ki ena tout la Deza, eski ou panse bann parti politik ki ve dir bizin met plis madam, me dan le fon, eski zot inn sanze lor sa fason de panse la? Mo panse ena enn sanzman. Bann parti politik touzour, mo ve dir sa zeneral, hein, mo pa pe target okenn parti politik, sa a touzour ete domine par lezom, non? Wi, sa a touzour ete koumsa. Se touzour le ka. Me mo panse ki pou ena enn sanzman. Bon, mo pa kapav pronons mwa lor la parski mo pa konn bann fe, me mo panse ki pou ena enn sanzman. Me pou vinn a seki, a bann realite di terin, Mervyn. Pou enn madam fer li, li deza difisil. Me selman, nou swazir, gete, si mo donn mo letan a la sirkonskripsion, mo donn mo letan pou fer politik, pou fer kanpagn, pou al fer bann portaport, taler la, Ajay ti pe joke about it. Donk, pou al fer bann portaport, tousala, li deza enn gro sakrifis. Me selman, fer li, otan fer li pour le bien-être de tous. Hein, si mo pe fer enn sakrifis, se pour le bien-être de tous. Fodre ki tou dimoun trouve ki, bon, si entel pou eli, li pou fer kiksoz pou nou. Se pa enn dimoun ki pe al laba pou zwir, kouma sertin politisien pe fer. Fodre pa ki kan dimoun la pe gete, li dir, "E sa ki li pou al koze dan parlman, sa koze li pa kapav koze." Hein, fodre pa ki kan dimoun la pe gete, li dir, "Be li vinn pou so lavantaz personel." Donk, fer politik otreman, les mo dir ou kouma nou fer li osi o nivo de la sirkonskripsion, il n'y a pas que moi. Ena osi mo kamarad Ashley Ramdas e Manoj Seebun. Nou arpant terin la, nou ankor pe fer li. Donk, ou pe anons les trois candidats du numéro 11 la? Non, nou pe travay ansam, donk mo pa kapav dir osi les trois pou kandida, me nou sa kandida potansiel. Mo tann dir dan enn sirkonskripsion, ena 10, 15 dimoun pe travay. Ben, bon sign. Erezman ki ena trwa. Sa kre fristrasion, sa. Bon sign. Kan anonse ki sa ena... Donk, ena mwins de fristrasion chez nous. Au début, c'était différent, mais ça a changé. Seki mo kapav dir osi ki nou fer... Donk, ou dir nou les trois potentiels candidats du numéro 11 la. Wi, wi. Ok. Kandida potansiel, j'ai bien dit. Wi, potansiel. Donk, seki nou bizin kone, seki nou, nou fer osi, bon, mwa kom enn madam, ki mo kone dan lepase pa'nn fer dan la sirkonskripsion, mo travay boukou avek bann madam. Donk, fer bann aktivite, sirtou pou bann madam, esey fer bann proze pou bann madam. Donk, nou asize sak semenn, mo ena bann rankont avek bann lasosiasion madam. Pourtan, nou pa dan pouvwar, me nou asize, nou koze, ki bann proze ki nou kapav fer pou lavenir, kouma nou kapav empower madam. Lor la, mo ti pou dir ou enn zafer. Kone, an parlan de empowerment, mo pa le al lwin avek le size, me an parlan de empowerment, oparavan, sou le rezim travayis, ti ena boukou de women empowerment. Ti pe kre bann ti biznes, ti pe donn incentive pou bann madam fer bann biznes. Mo ti advisor a lepok, dan, ti apel sa minister des droits de la femme a lepok, e ti ena boukou de incentive. Me azordi, kan ou gete, pena incentive. Bann madam nepli kapav fer biznes. Sa bann lalwa ki pe pase, sa bann obligasion ki pe mete avek baz saler, et cetera, pe etouf bann ti biznes. Bann ti biznes pa pe kapav monte, pa pe kapav flourish. Larzan nepli ena valer, zordi nou roupi inn depresie. Bann biznes pe etoufe, pa pe kapav fer nanye. Donk, si nou anvi bann madam vreman empowered e debout lor zot lipie, alor ki plis ki 50 poursan de sa pei la se madam, be, mo krwar inn ariv ler pou reflesi lor la. Donk, pou mwa, lapolitik otreman, se sa, me osi travay ki nou fer avek bann zenn, parski nou travay boukou avek bann zenn osi. Nouvo Demokrat, kouma li trouv sa politik de riptir la, li, Nou met lanfaz inpe lor se kote laspe sosiokiltirel nou pe koze, hein. Me vinn ena enn verite. E an 2014, Anerood Jugnauth dir ki kan pran pouvwar Lalians Lepep, personn pa pou al partisip, pran laparol dan bann fonksion. Wi, to rapel sa. Apre, nou trouve ki'nn arive. Me tre souvan, mo pa zeneralize, ena sertin dirizan bann sosiete sosiokiltirel, se zot ki solisit enn politisien, enn minis, enn depite, enn PPS, pou vinn dan enn fonksion, pou pran laparol. Mo'nn get enn zafer lot zour la, lor MBC. Depi kan ou konn fet Ougadi, touletan ti konze piblik sa. Enn zour ferye sa, Ougadi. Depi mo zanfan, mo krwar mo konn fet Ougadi ti konze. Lot zour la, dan televizion, enn lekip inn asize, pandan 6 minit, mo'nn time li, mersi Pravind Jugnauth, mersi gouvernman MSM, inn donn nou konze piblik. Non, me non, dan enn pei, nou kapav aksepte. Bon, be, al get enn ti kou, mo kapav dir ou ki zour sa ezite la. Vinn remersie, be, vinn dir, mersi, nou gagn fer tou gade, nou konze piblik. Kouma dir, yer ki MSM inn donn konze piblik la, sa fek dernie ou gade la. Me vinn petet an 95, ou pa kone, Ajay konn sa, 95, dan pei, ti ena devlopman, ti ena lekonomi ti mars bien, somaz inn absorbe. Ou kone kifer Nukool Jugnauth inn perdi deziem 60-0 dan listwar nou pei? Se an desam 1995. Ou kone kifer inn perdi? Akoz sa zafer sosiokiltirel la. Ajay pou rapel sa. Li abiz de sa. Li desann dan laeropor, li les li inflianse par sertin dirizan. E sa mem amenn so defet sa. 60-0, li asiz anba pie, dan lekol Biroomadoo, dan Rivière du Rempart. Tou dimoun kit li. Sa listwar sa, seki mo pe explik ou la. Mo pa kone 95 ki laz ou ena, Marvin. 6 an. 6 an, mo pa pou kone. Pa pou kone. Non, mo pe donn ou enn lexanp. E Joanna Bérenger ti koz enn koze, e Jacques Monique ti nek enn zafer. Ou get sa kanpagn dan MBC, 10 minit, enn madam dan enn dwa, pa imoto kredo, pa ki dir, finalman, Jacques Monique mem dir ki ti dir, Joanna ti ena rezon. Zot kominaliz sa issue la. Ena sertin dimoun, mo pa zeneralize, dan boukou sosiete sosiokiltirel, zot bann roder bout, zot anvi gagn kiksoz, alor zot fer sa. Nou fran, nou bien. E mwa, mo ti a swete, li ena enn rol pou zwe dan pei, larkansiel, miltikiltirel, pliriel, sosiokiltirel, ena enn travay pou li fer. Li ena rezon, zot solisit nou, nou ale. Nou la tou fer. Kabedi, Dougaboudia, e Lavierz, tou dimoun ale. E tou, nou partisip dan tou. Nou prezan dan tou. Me eski zot pran langazman ki zot pa pou akapar sa politikman, Ajay Gunness? Sa, se, non, nou pa fer sa. Sa, nou pa fer, nou pa pou fer. Ou pe okip program, eski zot pre pou met sa dan zot program? Wi, wi, parski sa, get sa. Pa pou koz politik dan sa bann atak adverser, koz politik dan bann evennman sosio-relizie, omwin sosio-relizie, omwin pou montre enpe respe vizavi sa kominote ki pe fer so fet la. Normal, e sa nou toutafe dakor. Deza, si ou swiv mo parkour, anfin, mwa, ou kapav swiv bann lezot kamarad mem, bann kamarad travay. Mwa, depi mo'nn fer politik, mo konn mezir mo lalang kan mo koze. Zame mo pou atak anba sintir. Premie zafer ki mo'nn aprann dan mo liniversite politik MMM. E deziem, mo'nn dir ou, nou rekonet valer bann sosiokiltirel, me nou pa pou al overdo avek bann sosiokiltirel. Nou pou rekonet zot, nou pou donn zot koudme kot zot dimann koudme, kot zot bizin koudme, parski zot bizin koudme sertin fwa. Me nou pa pou al overdo. Nou pa pou, kouma dir, fer seki MSM fer. E MSM, pou mwa, mo redir ou, zordi pli eleksion koste, li'nn vinn danzere sur le plan kominal. La, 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 mo pa kone si ou pa'nn get parlman. Ou get sa kestion plante de Salim Abbas Mahmood. Pravind Jugnauth bliye li ti dan gouvernman, li ti Deputy Prime Minister ek Bérenger, 2000 a 2005. Li fer plant enn kestion zordi, abe, eski ti pe rann bann sale dan Agalega, eski ti ena enn proze sale an 2004? E li vinn reponn, koumanse, Paul Bérenger ti Prime Minister, ti ena enn proze, swadizan IBL. IBL. Al konpran ki li pe rod vinn dir. Be IBL, enn konpagni morisienn sa, papa o. Pa finn donn sa etranze. Nou ti pe koz lor sosiokiltirel. La, nou'nn trouve ki inn donn loto duty free a bann pret. Inn anons sa dan parlman. Donk, mo ena mo lopinion lor la, me ki zot panse lor la? Ou kone, mwa osi, mo ena mo lopinion lor la, kouma ou dir, ou ena lopinion. Be ou enn politisien, non, ou ekoute, pou vinn o pouvwar. Ekoute, li pe fer, Pravind Jugnauth, ki Padayachy inn fer? Partaz, kouma dir, sakenn so ti bout gato dan sa bidze la, non? Sakenn gagn ti bout gato isi, sakenn gagn ti bout gato laba. Be sa, mo trouve ena boukou plis problem pou li aplik li ki li regle problem la. Mo krwar kan li pou al asize, li pou reflesi, ena boukou plis problem ladan. Parski sa nomb pret indou ki pe vini, ki ou ena depi Lenn, ki pe rant dan Moris, et cetera. Ena, anfin, li met li, nou pa pou komant li. Bon, bon, an mem tan, dan bidze, nou kone kan anonse, pa forseman fer tou, laplipar pa fer. E fer zorey kontan. Wi, nou pa res boukou letan pou ki nou terminn lemision, me ena enn lot size, nou kapav dir a polemik, parski inn amenn sa dan parlman, se le finansman de parti politik. Lopozision inn fini dir li pa pou vote, li pe partisip o deba. Me le timing, kouma boukou pe dir, li doute, me selman, soyons réalistes, ki lakestion du financement des partis politiques bizin tackle li, Ajay Gunness. Toutafe dakor. MMM, depi 30 dernie bann ane, nou koz de kiksoz. Lareform elektoral, enn bonn reform elektoral, avek enn doz de proporsionel, e finansman parti politik. E remarke ki an 2000, kan nou dan gouvernman ek MSM, e la, Pravind Jugnauth, MSM ki met kal dan larou, nou met de select committee. Enn prezide par Ivan Collendavelloo, lor reform, e enn prezide par Emmanuel Leung Shing, lor finansman parti politik. Toulede fini zot rapor. Toulede preske fini enn draft lalwa. Pravind Jugnauth met kal ziska dernie ler, e samem Pravind Jugnauth ki zordi pe vinn dir ou finansman parti politik la. Li met kal, li anpes ki sa lalwa la vinn divan parlman. Enn lalwa ti fini pare. E samem Pravind Jugnauth zordi, ki li pe fer? Lavey eleksion 2019, mem lalwa la, li reamene. Dernie eleksion, sertin ti sanzman neglizab. Neglizab. Mo apel li preske mem lalwa. Me selman pe donn li ase pouvwar pou li kapav fer bann perkizision. Wi. Ou pa kone ki posib avek sa tip de mezir la. Ou poz ou kestion, si vremem li ti ena bonn intansion, kifer o debi manda li pa amenn sa, enn lalwa koumsa? Kifer li pa'nn fer konsiltasion? Li kler ki so lintansion, li kone li pena trwa kar. Zordi, li kone lalwa la pou tonbe. Kifer li pe amenn lalwa la? Tou sinpleman pou fer tam-tam lor Navin Ramgoolam. Pou tape, swadizan, kofo, kofo, kofo. Ou mem ou pe dir la tam-tam. Tam-tam. Me persepsion ki zot pou done lor MBC, par exanp. Vwala, lor zot bann lezot media. Non, samem mo pe dir, zot pou dir, zot inn amenn lalwa la, zot, se lopozision ki pa pe vote. E kifer li pa pe vote? Parski li pa anvi kone ki kalite kas pe rant dan so parti. Non, mo pe dir ou ki largiman bann la met delavan. Me lerla nou a dimann li Sun Trust la, kouma ti ranze? Nou a dimann li kan lamone ti pe vinn dan tant lepok so papa, Baksou, et cetera. Nou a dimann li, lerla, Pravind Jugnauth se dernie dimoun pou vinn donn leson lor finansman parti politik. Se dernie dimoun ki ti bizin kapav vinn koz sa. Mwa, mo redir ou, nou a lavey de eleksion, ki li anvi fer, tap tam-tam lor Navin. Me dimoun inn fini plin, dipase sa. Zordi, kan ou poz li enn kestion, li pou dir, be 10 an de sela, ki zot ti fer? Be papa, 10 an ou dan pouvwar zordi. Ki ou finn fer? Me nou, seki diferan, nou pran langazman. Me mem si lalwa la kapav bon, zot pa pou vot li parski MSM pe amenn li? Parski lalwa la, zis poz lakestion. Parski lalwa la move. Li move. Lalwa la move. Nou, nou pran langazman. Osito nou ariv dan pouvwar, nou pou amenn enn bon lalwa lor lareform elektoral e lor finansman parti politik. Parski mo rapel letan ki mo rapel dernie fwa, hein, ti ena bann problem fondamantal avek sa proze de lwa la. Par exanp, lor bann donater mem, bann dimoun ki ti pe fer don, oubien pa kone kisannla pe fer don, zot idantite ti pou res sekre mem. Me wi, sorry. 2019. Ki pozision Alan Ganoo, Steve Obeegadoo, Kavy Ramano ti ete an 2019? E Xavier Duval? Non. Xavier. Non, sa, e Xavier Duval? Non, non, me Xavier Duval, nou pa kone ki li pou fer. Li pa ankor fer konferans de pres la. Mo'nn ekout Linite Militan, mo'nn ekout Steve Obeegadoo. Ki zot pozision ti ete? La ti kont. Ki'nn sanze fondamantalman ladan? Non, atann, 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 mo dir ou, vi ki ou'nn soulev sa, mwa osi, mo pa kontan bann politisien doub fas, me an 2019, Steven Obeegadoo ti dir se enn proze de lwa mor-ne, e li ti dir l'institution d'un select committee est impossible. À 5 mois de la fin du mandat de ce, mo pa konn fer parey kouma li koze, me selman, à 5 mois de la fin du mandat de ce gouvernement, le timing autour de ce projet de loi est mauvais. Cela crée des soupçons de dessein politique, d'hypersensibilité, de tentative de démagogie. Il faut que le Parlement adopte une loi pour limiter les dépenses afin qu'il y ait plus d'égalité pour les prochaines élections. E li ti fer set propozision lerla. Me vwala, sa se Steven Obeegadoo tou krase. Nou ekout la, avantier la, ki li dir la. Ki sanze ladan la? Non, non, se inkrwayab. Non, non, lipokrizi e politisien souvan li march de per. Me selman mwa, mo anvi kanmem fer le pwin desi. Nou bizin sa zafer ki apel enn lalwa, pou bizin lezifere lor finansman. Ou ena enn bagaz legal, Anista Babooram, plis ou pe rant dan politik aktiv mintnan depi lontan, me aster probableman ou pou kandida. Nou tou kone ki sa zafer 150 000 roupi la, tou politisien depans bien odela de la. Kan nou get Kistnen Papers, la nou ena bann prev konkret. Nou ena bann prev konkret. E ou ki ou pozision lor finansman de parti politik? Bon, dabor, kouma ou dir li oumem, tou bann kamarad dakor la, ki bizin ena enn lalwa lor finansman parti politik, parski bizin ena latransparans. Li tre inportan sa, sirtou dan enn demokrasi, pa kapav ena sertin ki pe depans plis ki so kamarad, parski li, li pe gagn plis avek so bann sours, so bann sponsor, kouma nou apel sa, bann bayer de fon. Li pe gagn Karcher, li pe gagn mikroonn pou done. Vwala. Zordi, li pe gagn kado ki done, e sa, zot pa accountable for this. Donk, li inportan ki ena enn lalwa finansman parti politik. Sepandan, Mervyn, kifer, poz ou lakestion, kifer 2019 avek 2024, hein, se lavey eleksion ki le MSM desid pou amenn bann lalwa lor finansman parti politik. Fode pa ki nou bliye ki MSM, li, li servi laparey de Leta. Fode pa bliye ki zot, zot fini ramas zot kas, zot. Zordi la, kan nou pe koze, le Premie Minis li touzour pa accountable an se ki konsern Angus Road. Eski, pa zis sa, hein, inn ena tou bann akizision ki'nn fer pandan peryod Covid. Ziska zordi, bann la pa accountable pou nanye. Pourtan, zot o pouvwar, zot dan gouvernman, lopozision inn poz plizier kestion, laplipar bann kestion inn res san repons, ou'nn gagn bann depite ki'nn vini, ki rakont zistwar, long, long zistwar, hein, pou pa reponn sa bann kestion, hein, gagn met deor, tousala. Me pou revinn a sa, eski ou panse, dime, sa gouvernman la, anfin, le MSM, si li retourn o pouvwar, kan li fini pas sa lalwa la, tou lavantaz ki li pou ena, tou lavantaz pou avek li, hein, definitivman, parski li fini ramas so kas li. Me sa parti la, si demin li revinn o pouvwar, li pou accountable pou komie kas li'nn depanse, sa pou aplik pou li, oubien li pe fer sa pou dekouraz dimoun poz kandida? Mo dir ou enn sinp zafer ki ena dan sa lalwa la, mo gagn lokazion chek sa lalwa la, anfin, le bill, e mo trouve ladan, li dir ou ki lamann pou bann sinp erer ki ena, ki kapav ena dan accounting. Ou, li pa pou exceed 5 milion. 5 milion. Tou sa 5 milion. Enn lamann 5 milion, ou? Me kisannla pou al poz kandida? Tou sa lamann 5 milion, li dan lalwa. Ale, mo dir ou enn lot zafer, se bann kamarad ki la, la, zot konn dan politik bien pli avan ki mwa, zot ena boukou plis lexperyans ki mwa. Sa depans la pe fer li vinn 1.5 milion. Wi. Mo dir ou enn zafer. Pou parti 1 milion. Seki, wi, seki enn main agent, par exanp. Wi. Hein? Eski ou krwar tou sa bann main agent la konpran accounting? Pa tou. Zot pa, nou ki nou bizin al rod bann accountant aster pou vinn fer sa bann travay la, aster. Si, kouma dir, mwin erer li kite ladan, vwala, sa lamann ki nou bizin peye la. Li kapav ariv ziska 5 milion. Mo panse se pou dekouraz bann dimoun vinn poz kandida sa. Se pou dekouraz bann azan donn koudme osi. Me kan ou pran Kistnen Papers, ou konpare, tigit erer. Me zisteman, ki ti pou arive lerla? Me malerezman, bann la pa accountable. Hein, mo panse sa se enn de bann kestion ki bizin souleve. Ena plizier kestion par rapor a sa lalwa la, Mervyn. Mo panse ki... Non, selman bizin enn lalwa. Parski nou pa kone si pa lamone ladrog pe rant dan finansman bann kanpagn elektoral. Li bien enkrwayab sa. Kifer sa lalwa la, sorry, mo interonp ou, kifer sa lalwa la pa pase, kifer bann la pa vinn prezant enn bill parey, bien avan eleksion, kifer zot atann dernie ler pou prezant sa. Donk, nou bizin gete, se enn de bann rezon kifer nou bizin pa rant dan sa piez la e pa vot pou sa. Wi, mo fek dir ou, o non de lalians, la, trwa parti, nou pe pran langazman. Osito nou ariv o pouvwar, nou pou vinn avek enn nouvo lalwa. An konsiltasion avek tou dimoun, lor finansman parti politik e enn bonn reform elektoral. Sa se langazman ki nou pran. Li pou divan, divan dan nou program elektoral e nou pran langazman divan lapopilasion ki sa lalwa la pou vini enn nouvo lalwa ki korek. Nou terminn lor la, parski Ajay Ganesh ena pou ale, li ti signal nou. E Varun Anandee, nou ti koz sa taler la, ki li pa posib ki, mwa, mo dir li koumsa, kokin drwa de vot de bann sitadin. Dan tout demokrasi, ou bizin kapav exprim ou drwa de vot. La, depi 10 an, biento, pa pou ena eleksion minisipal. Parey kouma eleksion zeneral, oblize fer li sak 5 an. Eski ou pa panse ki tou lalians oubien tou parti ki pe aspir vinn o pouvwar, si, koumadir, li ena enn sanblan de patriotism, li krwar dan lademokrasi, be li bizin rann sa eleksion minisipal la obligatwar, ariv enn sertin, kan so manda fini. Kouma Ajay inn dir o depar, e kan li pa rezis dan Local Government Act, kot rann li posib an 1982, mo rapel bien. Me si sa ti res koumsa, eleksion zeneral, si ti pou kapav ranvwaye. Mo rapel, mo ti ena 22 an, mo ti dan MMM. Me kan pas premie lalwa, ki fer parti dan lepase, inn ranvway eleksion, inn tir leson, premie lalwa. Selman, sof sel erer ki inn fer, pa'nn pans minisipal alepok, pa'nn pans eleksion vilaz, eleksion vilazwaz. Me mwa, mo panse li inperatif dan program la, mo sir pou ena li, Ajay konn enn tipe dan program la, ki ena, mwa, mo pa kone, me bizin rann li obligatwar. Parski mwa, mo'nn partisip dan eleksion 2015, eleksion minisipal, e mo konpran, 6 an so manda, 21, ena Covid, 22, 23, konbien fwa eski nou vini ranvway lalwa la? Wi. Me sa de, zordi kan ou get bann minisipalite, wi, fonksionnman minisipalite, dan Beau Bassin, Rose Hill, mo get kot mwa. Wi. Enn MSM ki pe dirize la, hein? Ou dir wikenn tou le semenn, ou swiv ki pe pase laba. Wi. Enn lemer ki an minorite limem. Me vedir bann konseye ki'nn mete la, bann lekip ki'nn vini la, zot pena lamour pou lavil, zot pa ki'nn pase, nek inn amene, poz kandida zordi, lasitiasion kouma li ete kaotik. Sa zafer reform elektoral la. Mwa, mo lopinion, finansman parti politik, li bizin fer parti d enn lot, enn gro reform elektoral ki bizin prezante, e sa bizin integre ladan. Ou pa kapav, mo donn ou enn lexanp, mo fini lor la. Li dir ou la, yer mo ekout Khushal Lobine koze. Li dir ou ladiaspora pa pou kapav ede. Personn pa pou kapav gagn kas avek ladiaspora. Aster la kan dimoun donn ou enn kontribision, li bizin donn ou sek, oubien li bizin fer eBay, Juice, mo pa kone ki li pou fer. Mwa, mo donn lexanp, depi 2005, mo ti sekreter zeneral Mouvman Repiblikin. Kot mwa, ena enn komersan. Eleksion, li dir mwa, al pran 25 bon lesans 1000 roupi dan filling. Mo pa trouv kas sa, mwa. Li, li pey filling la, mo al pran 25 bon lesans, li dir, non, donn mwa 50 bon, 500 roupi. Depi 2005, 2010, 2014, tou eleksion vini. Li fini pey filling la, li. Samem ki nou zour eleksion, met lesans dan loto pou dimoun roule. Me sa, si pa pou kapav la. Wi. Wi. Nou verra. An tou le ka, zis pou termine, li vre, se ki mo ti pe koz lor minisipal, hein. Lor minisipal, lor minisipal mem, mo pe dir. Bon, enn lot regre, seki nou ena, se ki kan nou fer lotonomi Rodriguez, parski lotonomi dan lakonstitision, me nou pa'nn met minisipal. E la, sa osi, se enn lot langazman ki nou pou pran, ki le prosin gouvernman de Lalians Travayis, MMM, Nouvo Demokrat, ki eleksion minisipal, eleksion vilazwaz, nou pou integre li, nou pou met li dan lakonstitision, ki dorenavan pa pou kapav ranvwaye. Sa osi, se langazman ki nou pran, parey kouma reform elektoral, finansman parti politik, eleksion minisipal vilazwaz obligatwar. Nou les Anishta Babooram konklir lemision. Wi, alor, mo pans lamem soz parey kouma bann kamarad, hein, e eleksion minisipal, li inportan pou lademokrasi, parski, get sa, tou dimoun, tou sitadin bizin ena drwa exprime kisannla zot anvi reprezant zot, pa kapav ki mem dimoun, ou kone, ou kapav, kan ariv a sa eseans la, ou bizin kapav swazir kisannla aster ou anvi diriz lavil. Pa kapav mem dimoun pe kontigne, pe res o pouvwar, pe ale mem. Dayer, ena plizier kes lor la, ena ankor bann zizman ki nou pe atann. Donk, mo espere ki pou ena bann sanzman pozitif, malgre ki resaman la, ena enn zizman ki'nn tonbe ki pa tre pozitif, dan le ka de nou kamarad Rajen Valayden, se sa. Donk, me li pe konteste. Pe konteste. Pou konklir, Mervyn, mo ti a kontan fer resortir enn zafer. Souvan, nou finn tann parle, boukou, ou kone, mwa, ti cheke bann internot ki ekrir parfwa, kan zot kritike. Parski toultan nou pa bizin ekout zis seki bon, hein, nou bizin lir osi bann kritik. E parmi bann kritik ki mo trouve bien souvan, se kifer, sirtou Misie Badin ti dir sa a enn moman done, li dir, be kifer lopozision parlmanter pa demisione? Ou kone, si lopozision parlmanter ti demisione, zordi, petet li apropriye pou donn li so repons. Si lopozision parlmanter ti demisione, zordi, le MSM ti pou ena enn mazorite trwa kar pou vot sa Political Financing Bill la. Vwala kifer li inportan ena enn lopozision parlmanter, parski lepep inn vot zot, zot bizin res la ziska lafin. La, ena deba lor la, ki ve dir trwa kar exakteman, li size a interpretasion sa, nou pa sir si efektivman li ti pou ena trwa kar. Donk, li ti pou fer ki soulev sa kan Roshi Baden ti la, lor mem plato anmemtan. Me enn zafer ki mo ti a kontan souligne, me selman nou pena tro boukou letan, nou tou dakor, mo krwar pa bizin dan parti politik, sipa kwa sa, lozikman, pa bizin ena okenn eleksion parsiel dan nimero 10. Li pou enn gaspiyaz de fon piblik, de dizenn de milion de roupi de fon piblik pou al gaspiye avek sa, pou ki enn depite vinn asiz dan parlman pou sipoze 41 zour. Donk, li pa posib ki pran bann desizion parey, me mo panse osi ki bizin met enn zafer kitpar, ki kan ou revok enn minis, oubien enn minis demisione, oubien li revoke depite, bizin konn rezon, ou pa kapav gard dimoun koumsa dan lenwar. Li pa posib seki inn arive dan le ka de Vikram Hurdoyal, alor ki lot kote ou trouv Ivan Collendavelloo, inn pran seki li dir enn bout papie, inn dir li koumsa, demisione, li refize, inn revok li. Donk, li enn tipe tro boukou pouvwar dan lame enn premie minis, ek sa pou bizin remedie a sa, parski nou pa kapav enn pei roule lor wills and caprices d'enn sel dimoun. Donk, nou finn arive a lafin plito de sa lemision la. Mersi Varun Anandee. Mersi, Ajay Ganesh. Mersi Anishita Babooram boukou pou zot partisipasion dan sa deba la. Donk, nou swet zot tou enn tre bonn sware. Mersi. Mersi.